N daa mali rasta dan yuun shɛli din gari la, di mi daa chɛ ka m mali li maa nyɛla pie. N gba ku bɔri ni n yina yaa ka lukiri kiki, ka lukiri Sparta, lukiri Shatta. So so That is it. To di mi chɛ ka n yihili maa yaa, n di pun yɛli submission from the beginning. Ya bili m bala. Di ni ka responsibilities nyɛ bia ŋun zoori na o 20s o ti paari 30s pa saɣa paɣa malibu n kpabi paɣa n dɔɣi bia. Binyɛri shɛli bɛni so bee yɛli o chɛlli. Ma ti mali shɛba ka bi mali rasta nim yiŋɔ ka na mali Yes. Eh, ka mali paɣa ni bihi. Yes, di bɛni. To ŋun laari lan mi yaa, the person feels it and loves it and is ready to keep it. You understand? O mali li maa yaa, yulimi o biɛhigu. O live la decent life, good life. Ŋun kam ti gbubi rasta bee n be laa biɛhigu maa, di na nyɛ tag to. So o bi lan bɔri ni o niŋ yɛtɔɣa bilifu di o ku niŋ bin bilifu mistake kam, ah, n ŋɔ nira n bala, a bi nya o bee n ŋɔ. So o take la care o live society maa puuni. So to me, I believe that ŋun kam keep o rasta, o niŋ la care. To amaa